have akon daddy, mga kapatid, kasi wala siya rin. Ako lang. Malayo. Junjun. Hi na, Junjun. Adi ako. Tapos, ang akong mga, sa aking mga pinsan na nakiramay, mga kapatid ni Mama. Kahit masakit sa aming loob, tanggapin namin. Kasi hanggang diyan na lang ang buhay niya. Maraming nangyari sa pagpunta namin dito, mga bagyo, na-postpone ang flight. Sila Ana, na-stranded sa Matnog. Yun. Parang ayaw ni Mamang puntahan. Ang masasabi ko lang kay Mama, mawala ka man, Ma, pero nandito ka sa puso namin habang kami nabubuhay. Kahit mawala ka sa paningin namin, pero nandito ka. Mahal ka namin. Kaya, ang hirap ng malayo sa magulang, ang mga anak. Kaya tayo, habang buhay ang ating magulang, mahalin natin. Ipakita natin na mahal natin siya. Kasi pag wala na, wala na, hindi na niya makikita kung paano siya mahalin ng mga anak niya. Yun lang. Ito si Mama, mabait pero matapang. Gusto niya disiplinado. Gusto niya. Yun lang. Pasalamat sa lahat, kay Pastor, sa mga kapatid niya sa pananampalataya. Salamat sa inyong lahat, sa aking mga pinsan. Kahit malayo, dumating sila rito. Salamat po sa inyong lahat. Yun lang po. Katapusan nga magyayakan, waray iba kun diri an kapares sa kinabuhi ni Nanay Esther, hi Tatay Sam. Hello, mga kabugtoan. Masiring ako nga bisan kita masakiton ha aton panhunahuna, nagapasalamat ako ha aton ngatanan, urog labi na hadton mga kabugtoan ug mga katawhan nga nakidamay han amon kamingawan ug kakurian han kada adlaw, gab-i nga nakadto ha balay alang pakig-usa bilang mga kabugtoan. Bisan ngadto han akon mga kapaturan, ngadto ha akon mga anak, ug ngadto han akon kamagurangan, ngan urog labi na han aton kaupod ha pagtuo dida kan Cristo, mga kabugtoan. Hini nga takna nga kaudtohon, dako liwat an akon pagpasalamat, labi na han aton Pastor Al Panchito, ug kaupod han akon mga kaurusa ha mga tigulang ha simbahan. Di ko man masiring nga mausa-usa kamo paghatag hin ngaran, pero akon ini ginyayakan nga dako an akon kalipay kaupod han akon minahal sa buhay nga nakig-usa han iya kamatayon. Ngan dako liwat an akon pagpasalamat han Panginoon nga gintagan kita ngatanan hin maupay nga lawas, kusog, nga nakaabot kita ug nakikigduyog, labi na han akon mga iba pa nga mga anak ug mga umangkon, akon liwat kamo ginpapasalamatan. Ug dako ini nga aton na sakripisyo. Kay ano, dako liwat an aton pasalamat nga nahidulong naton ini, ug aton ini pahamtangon hiya. Kay kita nga mga buhi pa, bangin ngani, kon ngain-ngain la kita, sana ha awa ng Panginoon Diyos, magin matinumanon kita ha pagtuo, pagsarig han aton Ginoong Hesukristo. Diri kita bumulag ha pagsimba, pagpasalamat nga nabubuhi kita, bisan kita ngain. Ayaw gud kita pagbulag, kay maupay an tawo nga aada kan Kristo nga namamatay, kay may katalwasan sumala han iya ginsaad nga kinabuhing dayon, nga adton tawo nga may pagtuo, makaabil han iya ginsaad nga kinabuhing dayon, ug makapuyo han iya gin-andam nga luna nga gintatawag nga New Jerusalem. Amo ito an pagpahibaro ha matag usa ha aton. Nga kinahanglan, bisan man kita diin nga sikta, magtuo kita, ayaw kita bulag kan Kristo. Salit mga kabugtoan, urog labi na an aton nga adi nga nagakigdamay ha aton nga hani yana kita nga tanan, makarawat naton an aton kaluwasan nga dida kan Kristo may paglaom kita. Ug amo la an akon baga ginhangyo nga labi na an akon misis nga akon ini minahal. Sugad man kamo, may minahal gihapon. Kay ano, diri kita siring pa nga itaawod kay adi sugad, sugo ito hit gugma hit aton pagkinabuhi nga antes nga mga buhi pa kita. Makasiring kita nga kay ano ito sa amin nga dakutanan, bayot gadada kay nagtatangis man. Pero diri kita, sumatan ta kamo mga kabugtoan. Diri kita makakuan hini. Kay siring pa ni misis, ha nakada hiya ha hito nga mga panahon nga buhi pa hiya, nagkasiring hiya akon nga di ko na kaya. Hadto nga Sabado nga adlaw, napausa ko ha iya kay sige an iya pagpinangarok pasaylo kan Jesus an aton Panginoon. Makatulo ka beses. Akon ini hiya ginsiring. Mi, kay mami man an amon katawagan. Ayaw, ayaw na, tama na ito. Ito nga imo ginpangaro kan Kristo ha kapasayloan, maupay ito. Sigurado nga ako nagsiring ha imo nga luwas ka hasta ako. Kay ano? Luwas kita kay kita may pagtuo sa Dios. Ngan nagtutuman kita han iya kabubot-on nga nagsasakripisyo kita. Kay mga kabugtoan, makuri an natuo nga nasiring. Jesus, Diyos ko, Diyos ko. Pero nakagyakan la hiya, waray hiya buhat. Kay an pagtuo nga waray buhat, patay dida kan Kristo. Kaya, mga kabugtoan, akon ini igin-uplift, akon ini ginpapahibaro nga magin andam kita. Sugad man hinin akon minahal sa buhay nga Esther Capiz Dakutanan. Amo ini an aton pagpahamtang ha iya. Dakong salamat ug maupay nga udto ha aton tanan. Salamat, Tay, han imo response. So, ngadi kita han mensahe ni Pastor Al Pancito yana nga kaudtohan. Maupay nga aga sa aton mga kabugtoan, mga kasangkayan. Adi kita sa lugar sa mga patay. Ano? Ngan ini nga lugar, no? Aton maobserbaran nga an mga patay adto sila ron sa tuna. Kay an Biblia nagpahibaro sa aton nga an tawo tikang sa tapo-tapo, mabalik iton sa tapo-tapo. Maaram kita sa Genesis Kapitulo 2, no? O sa uban nga mga kapitulo dida nga nagpahibaro nga an tawo, an Dios amo an naghimo. Ngan maaram kita liwat nga kon an tawo mamatay, no, Ecclesiastes, nga an lawas babalik ngadto sa tuna, ngan an iya ginhawa, an espiritu, no, inin aton ginhawa mabalik ngadto sa Hindi na kita magkikita. kita. Kahit matapang yun, eh, namimiss natin. Oo. Si Lola, kahit matapang, mamimiss din natin. Ito pala. Cleaning up. Ate, pasok ka dito, dito. Pasok ka. Dito ba? Dito sa unahan. Diyan. Dahan-dahan. Relax lang, ha? Kulang dati, ha? May payag ba? Tanggal dito. Ada may niya tao. Ada niya panalipot. Ano, ano? Patay. Hay na. Tay, Tay Haming. Ada an bag. Tay. An tarpaulin daw ada kuan, nakaipit, nakalupot. Noy. Kita dito, owner, may bag pa dito nga blue. Ah, may nagdara na. Ah, may nagdara na daw. Ate, doon ka sa harap. Bay naman, Dre. Hin-o nakadara han kuan? An bag. Bag. Ada. Noy, Noy. Tol, pabantayan Papa nga di. Ni Kristo nga amon. So, pabili kita, tapak daw. katapusan nga kanta nga aton kantahon yana, bago idulong ni Nanay Esther, aton iyalog na makita, 56. Imo na ako, Ginoo. Imo na ako, O Ginoo.